Khomolongo debar marok joga lulai langkho produk kisur no langjak sokmani hajawa kololololololo sunaisi anghai pumabu phano thake khonoma yabo se hai produk kisur no hai khonolai hai bota bota motai hai kheye Unirongni mukurhin rajabu tipra khibigui Shillong waisa Delhi waisa Kolkata waisa tongoi namle tam nangabo lama video rok khaitrangai asuk tipra motha nei ati rok sakase tipra motha jole mani ma khalaka mang tam le asuk ati rok tha no mina kom viral lung tongkha bo me apro viral lung bole viral lung jak phan le abo hai rok le nang baire tong sei tam ati khaiba khailang to ina abo taya bele nang nok rok para rok phanya nanglak diba nin parani borok no no tak joli jagi tongkha nang ati samani ane parani borok tabung bani para borok tipra motha haine san dole nini parani borok no tak no joli jagi sai tongle nin borboriane tama nin paran borok no video khai sai tongkha no joli jagi nungwe tamati bo ane para borok ya ble do parani borok ya phano nungle phatar hakyo tong tong kai kanadi nung je obatawan sakti nung baire tong kha kai no naicho ki tiklai maya nei tak nung tam le khani ba aba hai video khai tam le man banin profit tam ba kai nung do phano tam na kok sawo do phana hamja kai gundagiri bai to nung kono jaga phana नेतृत्व खाइमे abले leadership ngani bo gundagiri bai abले tipra motha so nok sosai tongkro he tipra motha je kono ungla kai sokta tongkha sokta phon toka nang phataro to toi aba hai gundagiri kok saha nange phai yang problem no tongkha problem ni solution khaipanya ke nang ora phai khaipajita kangre desia nang o amo khai tongkro nok sosai tongkro nong nok sosai thai ba kok saka ana sosai le a kok no tirpura phai khapaji no sok sanai ba kabang ma borok no nok sok ta laika ko laika bo laika tok laika tak to sok ta lai tongya hoble phaji ta nang ma tirpura wa ar ta ma tirpura ma thana suprak na mo khai nang baire wo video lama sorok le khai kok khai tongba nang nok phaigra na bani ni Amarpur Burburia bo jaga wo nang pura phai ni parani borok wa ni mili lai kaham hamia salai phaji ta nang ba boi hai ke Karena sini parani tipra motha khani ro ko CPM ni kedar mang CPM ni kedar ho bo borok le party juda khaya tongkha ba intu jara hatewa apa ketukna tipra sa hoi ni khaja tongkro CPM komunis bai apa borok bis no logar hoi tong ke lihat atar sokar bai peka tipra motha ni mung bai ora thangkha boro tahu dia mau tunggu itu je karjokari khai meni sei buta ikan tahu karjokari khai tong ari agini je lai thama totally hamia abu chungo tada gya sayana no tak tari nani bagai pal ngat sal thansa ni phaile kya ka o jaga to nung agi party kya CPM kha kya nang agi gundang khani phailap kari le phajita gundang mani no ki bilayana awala kitlanya agi ni no ki bilayana no le habaro bike चालक गई asuk pickup khai video khai tipra ba thana buna suprang ba aba kokle nono sabdai khaba video khanya ni nono sukang ba ang okok no kok thawo aba hai tamong khibide na nangaboni next kaise video khai kya ane kau kharagra de tahu tipra mo to thansai saga thansai sanula tipra ma tha thancha thini ba thancha khana ba thancha je chaya khlanya ne buat ra boni ji identify khai jelo dawo nangnu gya diba sukang ba kita kaisa masangkot di dulu kan Umat pano unthun tak rondi nini member Kumar Jamatia pano unthun jesa party ni jesa leader pano unthun oba hai borok to kono bulanya toklanya ni acting kari oi oba hai bunyo probuk bo khaya thani nang bulai di ang norong dagi oba hai dia
ini mau ke direct bunani tok nani obahai video obahai seperak nani so buile yak buk saya beli buibo ko yak khaza gya beli nung bai bujak tok jak tong nani obahai video khanya ni ni o video nok mang si buni hamsi tungjak baisa apti cha khacha ngai nung Fiusaro nung nini Tripura haste ya kare nung tiasak nung bayre tong mana permanent life da ngai nung permanent life patar haste won tong ngai nung Tripura finance nangya tarai serai kok khangra de Tripura je nung o kok tawan su be nung pataro bunyi haste tong hangkai nono naitu ki tiklai maya Thap saat naik tiklai maya nung Mumbai yale Delhi yale Hyderabad yale Chennai yale Tamil Nadu yale je saja fanton Goa fanton ni nono naik tiklai maya to naik tiklai mana Musika saya tahu nung ini di Pramotha naik tiklai mana ini orang lepas ini koi bosor tong naik bola sagar lu koi bosor tong maya nung hai gundano naik tiklai nani nung hai gundano tokrup nani bo serapsa nangya tamle tokrup nai nung asno Sol sono thanani musungkai Tripura faide nung tamo aro video khaike lama sirkhok tong nangba Jesia ha ai tini petua ya tu bulo kaise kaham khananya de yes petua haya to Jesia ba nung hayoro kok atar pita pe kok petua sai tong ya phataro tongpuru sawo tak phataro tongpuru kaham hamya kok sawo Tripura fai samung tang tongo Jesia nung hai phataro tongi sirkhok timi tongya sirkhok ta tongi faide Bunya buna tok na dom kiro hoya patar haseo tongi jesi agibo. Ang to buna tok dom kiro dro kosi kinro already practically samung khai khable. Practically sung samung khai tongo tungor buna tok na niwo tung thangya. Sotkara borok ye sotkara borok 2% le oba hai tongna nyo. Sotkara borok 5% oba hai tongna nyo 5% no 7 lang na ba kono kansa ngman nango haji. election time ini ya gulo kabang mana ITF tini de bialo to mero nok to kruza ka so ka property damage kla jaka itu ba final kok nano thairo ma hai video create ta khaji abo ekdom saya we kanagra de o tabo aman khompoiling ni hene khompoiling ni sara bol ga ni ko se ma thuli khanya bolon khana kare ni kok kaisa pana khana kare ni Tripura samung tangna musung faji Oh Jesia. Tade. Long to ano isi buzo gue. Advice lu kan rogo. Advice ro plus nono kisah apa hai gian bomaro khanaga de. Nang bahai sini bubagrano mukuthin raja rogba. Nei WhatsApp roga asake kutungna nangka. Ang Jesia no kutuk biang kunung jaya ano nang je hinamusungma hinka musuk busule hinka wag busule hinka ang dukhonangya. Ang nono abuni kuno reaction beriya neng tini buba garano bahai ke mukuthin raja hanka obo kisah sabe raja tini kaisa borom oh hani kaisa buba gara neng bahai tini buba garano mukuthin raja hanka ani ko kono radi ani ko kaca kanandi adi mi ago neng ano call kaika usga neng ko sepaige hai ya apa ko kanu sagano Musika. Insan mi apa nang kol khaimi ne ki nam dom ki dirawani. Ai je bunu thana. Angkai dom kiriya, ang jibon dom kiriya, angkai clear message. Bike lagi orang je kok tongka. Karaga tondro dom kiro kha Jesia di pramutan saputa thaisne. Ang dom kiriya clear message ani nung Mumbai phano tongdi Delhi phano tongdi borongmoni su kathangno naitu ki tiklai ma nyengya. Ang akok tau nang boro tong mai ba kai nang sare ini kana ini borong ni song tonggo aramu nang rutuk mano tam mayang nasya tam bo oke or daga tam je ko roman nono kai aki nono kang rutuk tiklai manya haja aba hai kunu kok re kai itu tata kana de abo rutuk tiklai mulai joto rutuk tiklai mana ada tele kana mai mai apa ne 10 rutuk tiklai mana borok kai nang je abo tawan sub dido nang hanyo tei khoroksa tongo bobo khoroksa nang hanyo tongnai para biro buza kata Mumbai tongnai tei khoroksa buza nai kohin di samane nang abo sior kanagade nang hanyo Delhi tongtutei buba garano bumung khokoi dongki humki rokha WhatsApp guru bo kutukha o khanya thaka bo phuldaka buri rokwen phuldaka বুঝকা
je nang obo tawan sukdi nang aro tongai sai tong khakai tai Tripura phanya nanglak bua bunya Tripura phaya hai nak tongan hana Tripura phai bu tongo nang orang sering ana je bol sagra de sai ke ko jesiani kirima tong khangkai usi kokno phaya agi phata hate bo sawo yang phai bo sawo nang jesiana phai nai fikrana bo sab sinia tongba Sara Ramchandra ka to phai nai phaje Sara Ramchandra ka to jesiana phai nai phaje jottono nugo jottono chiniwo ekta khai social media wa asuk program khaika ani asuk mangpili rok nugjak ge chanani ani asuk dorkar krei ang asuk tema dongna munya Ncha bubagarani samungno khabai khugbai khai tango bubagarani samung simia tipra thani samungno tipra thani nang bon flower nang bono bubagarano sabur khlai di sei nang bon dang karyokari khlai di aba no problem ya problem ya bubagara ani bagai simba bubagara ya nin bagai bubagara nang bahake chini bubagara no kutin hin mangkha ha ge bubagara mukut thudar ma bunyi dofa ta mukut thup jagya khai bini mukut gurei haja mukut hinta hinde bubagara na kenara je boni ne bangai bubagara ma buti khata ne bangai bubagara ma কিন্তু bo political party othang khangke bo bubagara ya bo bubagara ya no anti pramo bubagara ebi bo bukha srangai politics phaimani able ni tiprasa chapja gyan chapmani bagi jima 5 litini olama to bubo nang bahaya asuk situ yang ki phaiongba khoroksa politician bubagara bo khoroksa politician sai kaisa maro kharagare simply politician lagi ang tabo ang kon raja kata bo ungya Nunggu apa sini bisnis buat orang aneh tongko. Kenagara di angkok. Orang bukan mau kerja. Ani kok kenagara di. Tapi kaisa jenorok di Pramo Thano bill pass kaimano nokol kari lagi kena di kaham kai. Je edisio bill ti samani no norok nokol kari lagi. Bill boro thangai pass ngenya ba Lok Sabha Rajya Sabha tongle Rajya Sabha Lok Sabha bill pass ngai Greater Tripura len tam mayang na ba angka oro bill ti samani kai right tongoda kerai edisio bill ti samani Greater Tripura len ba kai right tongoda kerai abo sade সরকার না যে কোনো বিল ti saimana কেমন ছিল বিল ti salani to abo niyam tongule ti sakatai tamo ba abo Rajya Sabha Lok Sabha sabunya je bill Irok ti saja tong kai tong sabunya ja kenor tamno guru bo sasai monoi tei kaisa nini borok tanai buthar jagmani bidiori honai haike butharnai haike soknai nini oba domki salsa ya salya nang din aina wat kurbo roicho biru jomoitiano ka hai tok tharpai bele jomoitiano chini debor maro hai matang nai buthar nai abo kan utai sayang tongkha ei khraga de bunyi kokna thadi nin personal thapai ga de ni personal na sagarari ani ta phakudi ani personal nang badu je biru nang bai ang asuk kharaga de nang bai ang asuk agi je NRC ni bagai WhatsApp group norok bai sini laika kok salaika apro norok ni je ব্যবহার mohai tongmani ado je behavior norok khai tongo a jaga group sabotong Minister tongo kebangma EMMDC tongo oba haisini je neta peta kotor jottono tongo sabo sae bo borok cinti prasani leader sundago a jaga norok group thangai viral khaioi je bukhani musungma kok saka je bukhani musungma video rohka footage rohka oba haise norok a jaga bono domkiwo ang khoroksa public ni democratic country opinion lonani kartongo khoroksa public ke mahai kok saiman haja nang tipra sable nang nin dofani bagi nang mahai kok saiman haja kenang inje jayes ni kok sadi najayes kok tang saba nang jayes ni kok sadi nang ara kok sai jong tutali najayes ha jayes ko tamam bulu sara dina Ingke nang tiger khlai borok bothar tongkhro aha o rasa nang jibono ta nukha hno anati khaimani ani badyang thangni yango yaksi thangni yaga thangdi adorsi kobangma bule ang sabon tam khaikaba mukrata nangano nubu nugako sibo siniako dibon sinangano nugyako siako bahake nanga kok sai tongkhaba bahake saraka tade bahake saraka
nang ano ai mayako ani background nang kuno si sai mayako nang bahai sarak thaba nagare tag nang bir chandra le baire tongo hanai ang age ni chimino bunyo thau na bo nangka nin background ang sai mana kok di bang nanu nu khaba nang buria tam khai tam sok nugia to tele bahai sakaba nang da tabo point an background no nang tak ano borok butharnai tok tharnai hini nang bukok pepla ka boi abo bisa khanya jiba nang tatal kok na tahni chaba ini nang tiger fly puru hai belai ke khlai ke tiger silai bo tui chơ sipai bong khơ silai bo kok na rungo muso ơi silai bo kok na rungo nang 300 400 meter thangi basai chongo je ang no a jaga bo auto kaking ke phanang rei mano singelo bo kaking ke phanang rei mano kok na boru Taliban se Taliban da kok senyum la kethai nang ba asuk salai tam khanyani ni khorang bo khana to gya ang khana na mujung dia bongrai gan hai sai si kok sakai bo ang sagu ni sau tam no sagu hin mia poro nang ano kol khai me to nang ano ama mia poro ya poro nang kol nang dom kirol man kol khai bin sadi ang dom kiriya bole apo Nani jekotnya dom kiro baglah je sia bai ngai hele itu beti sai tonggo sido baba bunyiwan sungmawo da thangi nangi kha ang saimiya kana de kok sana ingkang ke kok sadi oro jagawo porana dom kiro khana gara di rohi recording ta khai di ma khanya nggak ang bukhanya ninno khai di mana khaya expose ma khayo nor khai borok no khai social media expose khayo nungke borok ka tiger kelenge ơi tiger khlai mani obo khanya ya agade tiger khlai mani obo hamya ya sacrifice khai phajak bahut kotor asakani sok kotor sacrifice nijini ni sak no mai rohmani awal khlai mani tiger no oh to mane sorka sindro tiger snai ro ngangge bo daga no sacrifice khlaika do pani bangge je tiger khlai ni achievement tamang tiger demon sagra de document sen khaila bo document sojak tonga bo tiger ni kaisa umphro achievement khaina tiger khlaige hai hene ei kongrai gnang document sen khaje bo document sojak tong tamang ne yero je community share hojak mane e dori de document tong hai tabuk sen khaje kopa Miro tarik ko ajak सरकार भाई कोई तारीख आयन पिटिन नेता no bothar laika TSM ni president Olindro Debor mana bothar laika tiger apa ki do phani emo achievement TSM ni president Olindro Debor murko khanagade ADC area wo in 1997 tai 1993 rogo aboni sekangsi taibo sekangsi phai colony khai habu chongphai baikha tabuk a colony rok bukta ngai nai tiprasana nok tangai hok tangai ajaga asuk bai khnamle tumo nga jaga tongoi chong hangkai o tiprasana tamung khama tabo sacrifice yakho Bongsi colony almost 10,000 hectare aro area khobjago tabuk ajagawo tamonugunya segun bagan lesu bagan tai wa muya wasuk bagan obahai kami aku si brik soling kaham ke bojak di prasarok ni kami ke apan si brik soling kaham keriko tumunga bongsi colony rogo nagade bongsi colony rogo tak bongsi rok songgangkai usuk depa kungsang kamapuni di prasane halok koro thangsoe thang nung kethai tiger no Nung kaya